Hoćeš kući? Neću kući nikad do Ravane. Danas idete kući ranije. Nikolina, slobodno si. Što? Što nećeš kući? Što ne želiš? A što ne želiš? Hoćeš kući? Ne, meni je prvi dan u kancu, ja nema Tebi potrebe raditi. prvi dan je nećeš kući da ideš. A zašto? Ne, ovdje nisam. Super ti ovdje, dobro. Hoćeš kući? Neću kući nikad do Ravane. A neću ni pljeskavice. Obećao. Burger! Veljko, hoćeš ti kući? Ja sam kući. Parte Cristiano! Hoćeš ti kući? Ne, ja sam ovdje do 6 i sutra sam opet. Ali radno vrijeme ti je do 5. Ma nema veze, ovdje sam ovdje. Success is not a coincidence. It is the result of hard work. Goran, hoćeš kući? Ne. Što? Neću. Zašto? Neću. A gdje mi je Sandra? Sandra, hoćeš kući? Ne. Što? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sandra, hoćeš kući? Ne. Što? Milice, danas idete kući ranije. Jel može? Nisam završila. Pa je možeš slobodno ideš ranije, nema već da se završi. Moram da završim, ne mogu. A što možeš? Pa moram da uradim, šta imam? Dobro, okej.